E mwa osi, mo swet labienveni a tou bann kamarad zournalis pou nou konferans de pres. Lasemenn dernier, mo ti deza donn zot enn linformasion, de linformasion, anfet, an primer, konsernan miting ki Parti Travayis MMM ti'nn fer a Quatre Bornes. Nou tou inn trouv ki manier ti ena enn latmosfer de defet par rapor a lafoul ki zot ti gagne, ki manier bann vizaz ti dekonfi. Dayer, sa bann vizaz la, enn tipe montre lanpler de zot desepsion. E mo ti dir, Alan Ganoo, lor podiom, li ti dir, nou'nn dan beze. E Paul Bérenger, li ti dir ki pli zame li pou fer miting laba ankor. Me sa montre deza ki zot fizib inn sote, kan zot konstate ki 40 plis 40 inn fer selman 10. E sa zour la, ti'nn fini planifie ki Ramgoolam ti pou anons dat eleksion. Parski ti'nn kalkile avek tou bann mwayin transpor, bis ki zot inn lwe, ki zot inn avoye dan le 20 sirkonskripsion, zot inn fini fer lekont nomb dimoun, malgre ki zot inn donn manze, bwar, tou bann depans ki zot inn fer, zot ti kalkile pou ena enn radmare imenn dan Quatre Bornes. Kouma mo dir, inn degonfle, pa'nn donn dat eleksion, e okontrer, se ladebandad. E la, nou pe trouve sa kakofoni ki pe ena o nivo de zot lalians la. Dayer, ou trouv bann komanter de Bérenger ki pe dir miting, lorganizasion miting la mem enn fiasko. Si labaz la mem enn fiasko, be rezilta la ki li pou ete? E lot kote, sa kou la pe zet tor la lor, kan li avoy sa lor Bhagwan, Bhagwan avoy sa lor Afat, Afat dir, be, pa pe kapav mobilize, pe gagn problem. Donk, klerman, enn reze masif de lapar de lapopilasion. Me mwa osi, mo ti a kontan revinn lor sa mezir ki'nn anonse par Sir Anerood Jugnauth, ogmantasion de la pansion de vieyes a 5000 roupi. Kone, kan Ramgoolam pe koze dan Quatre Bornes, san ki li kone ki nou pe koze, ki nou pou dir, li fini fer komanter, li dir, Vacoas, zot pena nanye pou anonse. Zot pena okenn mezir pou lapopilasion. Alor, se tou lekontrer. Se Quatre Bornes ki pena nanye pou anonse. Apar tap lestoma, apar koze kominal, apar ki, sirtou, mo abitie dir li, Ramgoolam koz koze kominal la, li inpe dan so disan sa. Me Paul Bérenger, sa bann koze ki li'nn koze, ki li pe koze dan Quatre Bornes, ki li'nn koze dan Plaine Verte, fransman, se enn lot vizaz de Paul Bérenger ki nou pe trouve. Me, kan par laswit, zot inn aprann ki inn anons 12 mezir, se enn, mo bizin dir, se enn veritab koud masi ki zot inn gagne. 12 mezir ki adres bann veritab problem de lapopilasion. E sesi dan enn kad kot nou pe travay pou enn vizion kot lekonomi pou relanse e ki larises nasional pou ekitableman partaze. E fas a sa, Bérenger Ramgoolam dir nou iresponsab. Be bann gran dimoun de nou pei pe pran bonn not de sa kalite komanter de Ramgoolam e de Bérenger a zot legar. Li montre ki ofe zot pena leker. Zot pena leker, pa selman pou bann gran dimoun ki pe soufer zordi, ki dan enn sitiasion extrememan difisil. Parski nou, kan nou pran sa desizion la, e ki mem mo'nn touzour dir, e dayer sa se laprev, depi ki nou koumans zwenn pou diskite, Xavier, Ivan, momem, Sir Anerood Jugnauth, e depi le debi, nou koumans diskit lor problem ekonomik ek sosial, lor sitiasion ki pe prevalwar dan lepei, lor ki bann mezir ki nou bizin amene dan limedia, dan le mwayin e dan le lon term, pou ki nou kapav soulaz sa fardo ki ena lor sa lepep la. E laprev, dan nou premie gran miting, alor ki nou, nou pe anons bann mezir, ki li a toutswit, kan nou pran pouvwar, ki li pou ena bann mezir a mwayin term e lon term, Parti Travayis ek MMM inn vinn demontre ki zot, zot inn diskite, zot inn fer enn lalians inikman pou partaz pouvwar, pou gete ki manier pou amann lakonstitision, pou al fer deziem repiblik, ki manier pou get inikman zot lintere personel. Zot avan tou, e pena nanye pou lapopilasion e pou lepei. E sa mezir la, 5000 roupi pansion vieyes, se toudabor pou nou enn akt de fwa sa, an faver nou bann gran dimoun ki finn kontribie boukou pou ki inn fer Lil Moris vinn seki li ete azordi. E nou, nou dir zot larzman merit sa ogmantasion la. E li pa pou ed direkteman selman nou bann gran dimoun. Li pou osi ed bann fami ki zot, zot pe donn latansion a bann gran dimoun ki pe viv an zot sin. Li pou enn gran soulazman sa. E nou nek ena pou imazine ki si ena de gran dimoun dan enn fami, dan enn lakaz, li pou ve dir toutswit 10 000 roupi ki pe rantre. Alor, e nou bann gran dimoun, e bann zanfan, lafami, zot deza realize ki konsiderasion nou, nou ena pou zot, alor ki lot kote pena leker e pe dir ki nou iresponsab. Les mo dir enn zafer aster. Tou dimoun kone, avek Sir Anerood Jugnauth, avek Lalians Lepep, avek kamarad Vishnu Lutchmeenaraidoo, nou pou respekte nou bann langazman. Nou, kan nou koze, nou pran langazman, nou fer. Me, anou gete kisannla ki bann veritab iresponsab. Ou realize, inn kapav bangol 15 miliar roupi avek hedging lor Air Mauritius e lor State Trading Corporation. 15 miliar! Sa inn kapav zete. Me pansion vieyes pa kapav done 5000 roupi. Xavier inn dir, kom enn ansien minis finans, li osi li'nn konn sa dosie la bien. Nouvo terminal laeropor ti pou kout 10 miliar, inn ariv 14 miliar. Ring Road, kouma Xavier inn dir, 1.4 miliar depanse, sime fini defonse. Sime Terre Rouge Verdun, 1.2 miliar, aster la, la pe al pey ankor 1 miliar adisionel. Kot pe tir kas la? Kart didantite. Sannla li revoltan, sannla. Premierman, li pa ti enn priorite mem. Me dezieman, ti'nn fini fer enn tender. Ti pou kout apepre 300 milion roupi. Cancel sa. Ramgoolam al Singapour. San pas par tender, li diskite, li tom dakor lor 1.3, 1.5 miliar ki nou pe al depanse azordi. Le flyover de Caudan, 125 milion roupi sipoze ti pou koute. Inn double, inn ariv 250 milion roupi. Harbour Bridge, sipoze ti pou al fer, get konsiltan, inn 200 milion roupi inn zet dan lamer. Proze Jin Fei, 600 milion roupi inn depanse. Ziska ler nou pankor trouv okenn rezilta. E san, mo kapav ale koumsa. Mo kapav ale, lalis li long. E san pourtan kont bann gaspiyaz. Kouma Xavier inn dir, pe kasiet rapor lodit. Kifer? E omwin, mo bizin dir, Rama Sithanen inn admet lot zour la lor Radio Plus, li dir li, li pou vinn eliminn bann gaspiyaz. Savedir rekonet ki pena bann gaspiyaz aktielman e par miliar. Apre, nou pa bizin bliye, pansion vieyes 5000 roupi, Bérenger ek Ramgoolam pa le donn nou bann gran dimoun. Selman Nandani Soonak pe tap par miliar, pe gagn tou kalite kontra, pe gagn tou kalite biznes. Rakesh Gooljaury pe kapav gagn later, pe kapav gagn 600 milion roupi peye davans, silvouple, pou al fer batiman ki kout 300 milion roupi. A zot bann kopin, kopinn, sa zot kapav donn par miliar. Ena osi lefe ki dan lepase, parski samem Rama Sithanen ki pe koz gran gran koze zordi, nou pa bliye ki manier li'nn donn par miliar a bann gro palto kan ti bes corporate tax par 100%. Me kan bes corporate tax, reveni ki sipoze ti pou rant dan lakes, lerla li pa rantre. Lerla pa dir, me kot pou al tir larzan? Kan ti donn stimulus package, 10 miliar inn done stimulus package a sertin kopin e kopinn. E la, Rama Sithanen, ankor enn fwa, li vinn dir, li pou donn samem kalite stimulus package ankor a bann gro palto. Xavier inn koz lor metro leze, avek rezon. Nou kone ki, efektivman, se pa 24 miliar ki pe al depanse. Parski 24 miliar, efektivman, li san operating cost. Sa fardo ki sa pou vini lor ledo lepep. Apre lerla, be kot pe al tir kas? La pa koz komie sa pou koute dan so totalite e ki kantite sa pou agrav ladet piblik osi. Sa osi enn lot issue. Donk, mo krwar dimoun kapav konklir ki vremem e Bérenger e Ramgoolam, zot pena a ker lintere nou bann gran dimoun, ni bann fami ki pe siport e ki pe donn latansion a nou bann ene. Les mo vinn lor enn lot pwin ki zot pe dir aster. Aster, zot dir swadizan osi, si pou al donn sa bann, pou fer sa bann depans la, pou bizin ogmant TVA. Me sa fer mwa rapel enn zafer dan lepase. Samem Rama Sithanen, ou rapel li ti vinn ek enn seri de bann mezir, bann tax prinsipalman. Pou bizin takse lor lakaz, takse lintere, tir sibsid isi, tir si, fer bann ti dimoun kontribie, ziska enn dipin dan labous bann zanfan mizer. Sa osi li ti rase, parski li ti dir ou, "There is no alternative." Ti apel li Tina Wala. Hein? Li dir ou, zis sa kalite lekonomi la ki ena. Pena lot alternatif. Be mwa, mo prouv li, mo ti fer kanpagn, mo ti pran langazman avek lepep, mo ti dir, mo vinn dan enn gouvernman, nou pou revwar sa bann mezir la, e mo'nn prouve ki nou'nn revwar, nou'nn aboli NRPT, nou'nn aboli tax lor lintere, nou'nn remet sibsid ST, HST, et cetera, et cetera, san pou otan ki TVA pa'nn ogmante. Donk, e anplis, mo pe rapel, nou'nn double income support, sa osi, pou bann dimoun mizer. Nou ti tir sertenn tax lor enn sertenn nonb de bann prodwi alimanter. Donk, kouma kamarad Vishnu Lutchmeenaraidoo inn dir, e mo ti a kontan repet li, nou, nou pa pou ogmant TVA. Nou, nou pe travay lor enn program, lor bann proze, nou serye, nou la, biensir, pou nou veye osi a se ki le fon piblik servi kouma bizin. E kontrerman a sa trio infernal de Ramgoolam, Bérenger, Sithanen, ki tou dimoun kone zot pou viv enn veritab kosmar avek sa bann dimoun la, nou, nou pou montre a lapopilasion ki nou ena zot lintere e ki nou pou travay pou ki lamasinri ekonomik kre plis rises. Nou pe vinn avek bann nouvo lide. Nou pou ena bann nouvo pilie ekonomik ki nou pou al devlope. e sirtou enn proze, kouma Vishnu inn dir, enn proze kolosal pou le sekter de petite et moyenne entreprise. E Sir Anerood Jugnauth inn anonse osi ki dan le kad de lamanier ki nou pou travay, pou ena enn komision permanan ki pou get bann depans de sak minister. Alor, lakonklizion ki lepep pou tire, mo sir, li kler e net, e napena okenn dout. Kouma mo trouv sa, kouma mo dir, enn vag ki'nn koumans leve o debi, avek miting ki nou finn fer, mobilizasion ki nou finn ena, vag la pe monte, pe aksantie, depi nou lor terin, klerman nou trouve ki sa vag la pou al balie lalians galimatia de lot kote. Mersi.